Salyangoza bu kadar yakından baktınız mı arkadaşlar? Merak etti şimdi kamerayı. Bu ne acayip bir şey diye bakıyor herhalde arkadaşlar. Yavaş yavaş kameraya doğru geliyor. Merak etmeye başladı herhalde. Bir yandan da karıncalar alışverişte. Onları maalesef net çekemiyorum. Biz buna misket böceği diyoruz arkadaşlar. Top gibi olduğu için. Şimdilik maalesef çekebileceğim başka bir böcek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.